Baa mut a mal i nyemb? Mut a yé mane, njôhge ni ngoo. Mut a nyi le a ngwéé, a niñ ndi a wo. Nyemb yé ngim yom ikédé niñ. Jon u nlama ti yo ngim ngobol inyu i yi kii i yé nyemb. Nyemb i yé mamélél ma niñ. Béba i nlel bé le u nwo, u nyék bé man. I jam li jon li mboñ le nyemb i nkôhna woñi. I ngéda u nwo, le u nyék mbôda, ndum yoñ i nhôñlaha bôt le u ngi yii ikédé yap. Nseñ mut i yé le a wo bañ likondo li bebee. Jon u nok le nsoñ a yék, yak we u yék. Hala a mboñ le bum i ntjé bé. Jon u nok le ntôô man mayiha ma nsañ. I muda a mbot, a nyéñ i bana litug li ndandi tole litug li ndindii. Gwal i mboñ le nyemb i ta bé soso ndutu. Gwal i mboñ le mut a mal bé i ngéda nyemb i nlo i yoñ nye. Ngwal i ntuga le litén li tjé bañ. I ngéda u mbot ngandak mbôda, nyen ba nyi le u yé ngwañ mut. Masoda ni nu a nkil hikokok.